stinkt denn da jetzt uff eimol so? Tust des net? Boah, so erbärmlich stinke. Da kotzverreckt herin. Sag emol, hast du jetzt vielleicht an Schorsch lassen? Freilich! Oder meinst du, dass ich allweil so stink? Sag emol, hast du jetzt an Schorsch lassen, oder? Ja, ja, freilich. Oder meinst du, dass ich allweil so riech? Ja, okay. Sag emol, du, hast du jetzt an Schorsch lassen, oder? Nochmal. Bleiben wir mal ernst. Jetzt geht nichts mehr. Warte mal. Besser wie Wasser in die Füße. Jetzt. Nochmal. Sag emol, hast du jetzt an Schorsch lassen, hä? Geh, leck mich doch am Arsch. Ja, freilich. Ja, jetzt.